Nyob zoo txog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los ib tsoom viv ncaus sawv daws. Hnub no kuv xav los tham txog tus tshuaj nyom no pab rau peb cov poj niam na. Nej ua siab ntev saib os, tseem ceeb heev rau nej os. Peb cov poj niam los yog niam tsev ua muaj txiv lawm no xwb mas yom, es tsis tau nyom no yug me nyuam los xij peem li na. Es nej lub tsev me nyuam na, es yog tias tsis muaj kua txaus los yog tsis nrus nruas los yog qhuav qhuav, es tsis muaj kua txaus no na, es cia li ua thaum twg nej lub tsev me nyuam muaj teeb meem li ntawd ces nej tuaj ntsib kuv na, pob tshuaj no na lawm. Pob tshuaj no mas zoo txij twg hais txij ntawd xwb. Nej tuaj yuav haus na, nej cov uas twb kheev tuaj yuav lawm mas yog pob number 1 os, pob no pob number 2 na. Pob no ces nej haus xwb ces nej txaus siab heev na. Nws tsis iab tsis qaub tsis ua cas li, qab li tshuaj ib yam li thi xwb. Nej xav tau nej tuaj hu rau kuv na, pob tshuaj no mas pab rau peb cov poj niam twb tsis hais leej twg kuv haus na yom. Koj txawm muaj hnub nyoog koj lub tsev me nyuam coj coj khaub ncaws dawb qhuav qhuav lawm los pob no ces txiv neej haus poj niam haus tau tag nrho li os, pab ua kom koj cov kab me nyuam na rov qab muaj kua thiab koj cov kab me nyuam txiv neej piv txwv li tus txiv neej na. Tus txiv neej ces yog tus twg nws cov kab me nyuam ntawd tsawg tsawg thiab tsis muaj zog tshiab li dej na, super kiag na, zoo tshaj plaws na rau txiv neej thiab poj niam tib si na. Ho tus poj niam nws cia li ntxub ntxub nws tsis nyiam txiv neej li na yom, dhuav txiv neej ces pob no ces pab tau tshaj plaws os. Peb cov neej neeg ntawm no mas txog qhov kev sib hlub es cov uas muaj hnub nyoog lawm es cia li tias tsis nyiam txiv neej lawm ces kav liam, tab sis nej lub tsev me nyuam yuav muaj mob ces nej tsis haus pob ua rau nej tsev me nyuam noo no na, es yug nej lub tsev me nyuam nej thiaj tsis muaj mob na. Thaum twg peb cov poj niam es yog niam tsev yog tias peb lub tsev me nyuam no tsis muaj dej lawm na, ces ua rau peb siab luv luv thiab nquag nquag muaj mob thiab chim chim tau thiab tsis tsaug zog zoo thiab nquag noj dab tsi los tsis tshua haum peb lub cev li os. Kom nej to taub li ntawd na. Ho thaum twg peb dim pa ntshua peb coj khaub ncaws liab no ces peb dim pa ntshua ces peb tsis muaj khaub thuas zoo, noj tshuaj dab tsi los ntxim thiab peb tsis tshua muaj khaub thuas no na. Tab sis cov uas tsev tsis muaj coj khaub ncaws liab lawm na yom, los yog cov txiv neej tib si poj niam tib si na, yog tias yus lub zog poj niam los zog txiv neej cov kab me nyuam ua lawm los yog hais tias yus tsis muaj coj khaub ncaws liab los tej ntawd nrog lawm ces qhuav qhuav ces muaj muaj mob ces ib sim nroo mob ub mob no mas yus dom ho tsis haum li mas muaj kev tu siab tas li, tsis hais tus laus tus hluas ua rau yus los tsis haum yus lub siab li mas yus muab qhov qub xav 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 rau qhov tshiab mas ua teeb meem rov qab rau yus tus kheej lawm. Ces nej haus pob tshuaj no na lawm na. Pob tshuaj no pab tau nej zoo tiag tiag li os. Nej tsis ntseeg nej tuaj yuav mus sim lauj, haus lauj nej thiaj paub tias muaj ceem mus cas na zoo mus cas na lawm na. Kuv qhia rau nej na, es tsij tuaj yuav na. Pob tshuaj no nyob rau ntawm Yeeb Yaj qhov chaw nyob, kuv ua tso qhov chaw nyob rau ntawm no na. Nej twg twg toob kas li cas los peb muaj tshuaj ntau yam os, txhob siab deb no, ok. Peb cov tshuaj zoo txij twg ces peb hais txij li ntawd xwb no, ok. Ua tsaug rau nej sawv daws tuaj txhawb nqa peb sawv daws thiab es pab pab peb thiab na. Yog yam twg peb tsis tau zoo txaus los peb kho ntxiv peb cov kwv tij neej tsa Hmoob, peb niaj hnub sib kawm sib kho sib txhawb no mog. Peb cov kwv tij neej tsa Hmoob, peb tej tshuaj ntsuab no kuv hais nej na, yog tus tsis paub siv thiab tov tau tsis haum mas tsis zoo kiag. Tab sis yog tus paub siv thiab tov tau haum mas zoo mas zoo tiag tiag li na. Ib yam li kuv pob plab kub na, nej cov plab kub kuv hais nej na, ib piv txwv li ntawd nej cov plab kub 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 no, ib ob pob xwb zoo nej yuav tsum, nej noj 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 txog tsib rau hli li kom nej lub plab yaig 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 liab liab ntawd rov qab recover rov qab zoo tag npaum tag mas nej mam tsum mas thiaj kav ntev nej plab thiaj rov qab zoo li qub na. Ok, tsev me nyuam no los ib yam nkaus os. Ua tsaug rau nej lub sij hawm na. Hais rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws nyob thoob qab ntuj no, cov nej tuaj yuav kuv cov tshuaj, kuv yog Yeeb Yaj tshuaj ntsuab. Peb tus nqi tshuaj nej peb muab tus pob uas 50 dollar no ces tus nqi 50 dollar peb muab los ua 40 rau nej lawm na. Txij lub rau hli no mus ces peb yeej ua ntawd rau txhua tus neeg taj loj mus li lawm. Tom ntej no mus li li no na, qhia rau nej sawv daws paub na. Ho cov li 10 dollar ces nws nyob nws tus nqi qub os, tab sis cov li txij li 50 dollar ces peb muab nws txo nqi li ntawd rau nej os. Cov no yog cov tsis yog kab mob phem na. Ho yog kab mob phem ces nws muaj nws nqi los na. Es qhia li rau nej paub os. Es ua li no xwb os, nej leej twg xav tau thiab xav paub ntau tshaj los hu rau peb tau na, ua tsaug os. Kuv hais rau nej peb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, nej hais tias tsam ib ntsis tshuaj tsis zoo, nej twb tsis tau sim nej tias tsam tshuaj tsis zoo, es tag kev cia siab haus txhij txhua tsis zoo lawm, tsis hais yam twg li kuv hais rau nej na. Peb yog cov ua yam twg peb ho ua tau tsis tshua zoo, peb kho ntxiv kom zoo tshaj ntxiv rau nej. Peb tseem txhawj peb lub nej tshaj qhov peb tau nej cov nyiaj na, hais tias peb yuav tsum ua kom zoo es nej thiaj rov qab tuaj ntxiv na, thiab nej thiaj mus hais lwm tus tuaj ntxiv yuav na. Qhov no yog qhov peb ua kom kav ntev ntev na, mas peb tseem txhawj tshaj mas ua kom zoo tshaj rau nej sawv daws na. Ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, hais li ntawd rau nej sawv daws mog, ua tsaug ntau rau nej lub sij hawm os. Nyob zoo txog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg hlub thiab hmov tshua sawv daws. Ua ntej tshaj plaws nej los saib daim video no, kuv xav thov qhia txog rau nej paub hais tias kuv yog Yeeb Yaj muag tshuaj ntsuab. Kuv nyob teb chaws Amelikas na, es kuv qhov chaw muag tshuaj los yog lub khw lub tab laj muag tshuaj thiab tus xov tooj nyob raws li qhov kuv tso tawm ntawm no na. Nej saib ua ntej nej mam li los saib tus neeg piav txog qhov tshuaj los yog noj zoo pab li cas no. Es yog nej nyob teb chaws Amelikas no ces nej hu xov tooj rau kuv tus xov tooj no thiab qhov chaw nyob muag tshuaj yog qhov no na. Qhov ob txuas ntxiv kuv tso ntawm no mus yog leej twg nyob teb chaws Thaib, teb chaws Nplog no ces qhov chaw tus xov tooj yog tus kuv tso ntawm no. Ntawm no yog qhov chaw nyob rau teb chaws tim Nplog teb es nej hu rau nws tau na, tus xov tooj yog tus no. Nej hu rau nws ces nej hais tias nej xav tau yeeb yaj tshuaj ntsuab cov tshuaj, ces lawv mam txais nej ces nej mam piav nej tus mob rau nws, nws mam xa tshuaj rau nej na. Cov nyob rau sab Nyab Laj, Thaib teb, ces nej hu rau nws os, thiab Nplog teb na. Qhov thib peb ntawm no yog cov nyob rau sab Nyab Laj teb no ces nej hu rau tus ntxhais los yog tus niam hluas hu ua Vwj Yaj Daim Duab ntawm no, thiab tus niam hluas los yog tus ntxhais hu ua Dawb Xyooj no ntawm no. Es nej hu rau ob tug ntxhais no, nkawd ob tug Facebook yog ob tug no, thiab kuv yuav tso nkawd ob tug xov tooj rau thiab. Es nej sab Nyab Laj teb ces nej tag nrho tom Nyab Laj teb ces hu rau ob tug ntxhais no tus twg los tau. Es nkawd mam qhia cov nim no, nej xav paub ntau tshaj ces nej hu rau nkawd na, es nej mam li nrog nkawd tham tau, es nej thiaj tau kuv cov tshuaj os. No nawb cov nyob tom Nyab Laj teb na. Ua tsaug ntau.